mangiring-iring hita. Boi hita marhahipason di bagasan tingki on. Tangkas tutu parpunguanta di bagasan tingki on, i ma na marlas ni roha hita. Di las ni rohanta, i ma na jumolo manjalo pasu-pasu parbagason hamu berenami, dohot iberenami Butarbutar, sian bagas joro ni rohanta i, marhite-hite naposona i. Nang pangidoan antong tu Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on, asa dapot songon na tua-tua, tubuan laklak di singkoru ma hamu Dolok Purba Tua, tubuan anak na marsangap ma hamu antong dohot boru, donganmuna ma sahat tu na saur matua. Asa dangka ni hau toras ma tutu parasaran ni satua. Burju ma hamu na dua marnatoras, tarlumobi marsimatua, ate berengku ate. Asa sahat-sahat ni solu ma tutu, sahat ma tu bontean. Dipasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na hapal on. Sai sahat ma hita tutu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Suang songon i do di hamu parmusik nami. Pasahathon ulos ma hami tu bebere nami on, baen hamu ma na hombar tusi. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan.